voilà. Tiens, j'en vais. Allez. Viens. Tac. Tac, et j'en ai plus là d'arriver. Il y en a encore un, j'en vais. À ma cascade. Très intéressant. Il n'y a pas de quoi. Merci Muriel. Merci de votre participation. Oh ben, il fallait bien qu'on y participe aussi. Hein. Ben oui, on aime la tisane dans la famille. Oui, moi je... Tisane. La famille tisane quoi. Eh bien, bon après-midi. Merci Muriel. Regarde. Tu restes là toi Maxime? Messieurs, dames, non que des dames. Bonjour. Merci monsieur. Ah, merci monsieur. Ah oui. L'honneur est sauf. Alors on va mais normalement si on est 15, on va J'ai participé, mais voilà. Alors je suis arrivée sans que j'ai prié, je me suis inscrite. Et d'après, on écoute, ça n'arrive pas. là c'est que tisane. C'est un peu tout. Il y a des petits clowns là. Vous de manège. Il est en manège. Oui, à 15h. Ah, Ah, c'est déjà là? D'accord. Et ben allez. vous Au boulot. attendez. Ah, pardon. Attendez tout le monde. Alors, Oui, c'est moi qui ai étudié. tu as un gâteau là. Tu vas faire quoi? Hop. On est
On est en voiture. Oui. Le parfum est très... Alors, je peux continuer, on va découvrir toutes les plantes. On peut leur faire. Ça s'est fait vachement. 3 éclairs en moins d'un seconde, d'accord. Mais je dois pas être trop bien, sinon on va voir aussi. Alors je vais monter et répéter en même temps, je fais attention aux voitures. Comme je fais. C'est passé une personne à l'autre. Tu es bon. J'échappe à courir. Je suis. C'est pas ça. Je suis désolée, j'ai fait avant même que je me tâche. Il faut le faire quand même. Je suis désolée. Attendez.